Mawarung, oi kita mawarung. Mawarung lawan kakawanan. Mawarung, oi kita mawarung. Langsung ja ka Warung Poros. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Amang Utuh nih kam hari ini happy banar. Lawas kada tetamu jua. Habis itu pulang banyak akan mendapatkan ilmu. Nah, Amin. Ilmu apa itu? Apakah itu adalah ilmu kanuragan? Langsung aja kita perkenalkan, ini dia Abang Rama. Wih. Ada. Pas pian senyum kayak itu tadi lah. Itu ada yang motongnya di TikTok lah. Oh. Terus ya, jedak-jeduk yang mobil. Jadi akan meme kah? Iya. Siap. Kayak apa kabar? Alhamdulillah baik terus, insya Allah. Bismillah ya kalau Amang Utuh. Mulai bahari sampai wahini, muha sidin ini kada berubah-ubah. Waduh. Tuha bedahulu kah? Ya, jadi Bang Rama, dang lo, nama panjang, nama asli apa? Nama asli lah, Mahdi Ramadhani. Mahdi Ramadhani. Ramadhani. Haji kah wahini? Waduh. Amin, amin, amin. Amin, amin. Amin. Mahdi Ramadhani berarti panggilan Rama aja lah. Rama bisa, Mahdi bisa, asal lain Utuh aja nama. Asal jangan Utuh. Nah, tuh Utuh ngaran amang. Jangan diambil apa. Brand amang sudah. Kabar baik lah, alhamdulillah lah. Alhamdulillah, insya Allah, bismillah baik. Dasar pina aktif banar wahini nih ulun lihat pian nih. Apa gerang kesibukan teh? Aktifnya tuh supaya kita bermanfaat gasan orang ya. Masya Allah. Paling kada gasan diri sendiri, lawan keluarga kita. Nah, keluarga nih. Ya, jangan takon keluarga yang mana. Maaf jua. Kan situ yuk bedola nih. Iya. Keluarga sehat aja berataan lah. Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah. Insya Allah. Berarti pian nih domisili sekarang di mana? Kemarin kan di Karanganyar lo, bisa pindah ke Cempaka. Eh, Banjarbaru jua masih. Berarti dasar warga Banjarbaru pian nih lah. Insya Allah dari 2000, ya. Bahari SMP di Banjarbaru, SD di Banjarbaru, kuliah di Jogja lo SMA, Iya, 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 iya. 2010 dah di Banjarbaru lagi. Oh, berarti asalnya pian lain Banjarbaru kah kayak itu? Oh, Alalak ya lo. Alalak lahirnya. Oh. Pindah ke sini tahun 92. Oh, bubuhan urban, orang Banjar. Orang Banjar. Di Sarikaya mau ke Kalimantan masih ini 1815. Ya, bujur. Bahari mau ngontrak di sana. Di sini leh. Iya. Oh. Berarti sampai SMP di Banjarbaru. Nggih. SMP mana bahari? SMP 1 adanya situ. Jalan Batis aja. Orang Akamsi. Akamsi. Iya. Batu SMA-nya ke Jogja leh. Nggih. Apa kan ke Jogja tuh karena keluarga kah pindah atau kayak apa? Asalnya lo abah mama tuh dasar lulusan Jogja. Enggih, enggih, enggih. Jadi insight-nya mungkin berbeda. Ya. Nah, ya, preferensi, kemudian ketemu banyak orang dari seluruh Indonesia lo datang ke sana, jadi disarankan ke sana. Disuruh memilih anak SMA di sini aja kan, atau di Jogja, mencobai kita ya kalau. Oh, ke Jogja ya leh. SMA berapa di Jogja tuh teh, pian? Kalau ada terima di negeri, paksa ya Muhammadiyah. Iya, iya. Oh, SMA Muhammadiyah Jogja lah. Muhammadiyah Jogja. Sama berarti kalau amang bahari. Bujuran. SMA Muhammadiyah jua. Tapi di Banjarmasin. Iya, sama aja kita. Belakang kota bes. SMA, kuliah? Kuliah di UII, Universitas Insya Allah Islam lah. Oh, UI, Islam Indonesia. Oh, Islam Indonesia. Iya, iya. Jakarta berarti. Ya, Jogja aja. Oh, Jogja. Di Jalan Kaliurang. Ya, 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 ya. Oh, Jakal. Iya. Oh, Jakal. Sambatan nama. Sebelum lampu merah, kalau tarus lampu merah, belok kanan. Rasanya UGM. Ya, bujur. Nah, belok kiri. Belok kiri ke Monjali. Oh, berarti pian nih belok kiri itulah. Lain yang di parak UPN ada. Oh, parak UPN. Kada tahu pang amang itu. Amang tahunya McD gitu. Asrama Banjarbaru. Iya, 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 asrama Banjarbaru. Oh, berarti sawat di Jogja lah. Alhamdulillah. Anak kok ini berapa nih? Kenapa di momen ke anak nih ketahuan usia? Amang kan harus kada tamu. Iya, iya, iya. Eh, berapa sudah anak? Tiga sudah. Alhamdulillah. Paling ganal? SMP. Masya Allah. Kada terasa lah. Kada kerasa. Abahnya nang ini buhannya nah. Ini berarti jua orang tuh dasar awet muda sidin. Alhamdulillah, amin, amin. Iya. Panjang umur jua. Anak lakian binian berapa ikung? Binian SMP kelas 1, binian lagi SD kelas 5, lawan anak PAUD lakian. Tuh, si bungsu berarti nih yang anu lah, penjaga kakaknya nah. Insya Allah. Nah nih buannya sidin nih dasar bujur lah. Yang namanya awet muda nih berarti happy terus hidup. Amin, ya. Tapi amang handak betakun lebih jelas lagi nih. Nggih. Ulun melihat di sosial media banyak pina ada gambar pian, ada postingan pian tentang penjualan-penjualan kayak macam-macam. Nggih. Apa aja nang digawi wahini nih? Oh, kalau ditarik mundur sejarahnya, ya, ulun pas kuliah itu dasar ketuju bejualan. Dari SD gin ketuju bejualan. Nggih, nggih, nggih. Kemudian pas kuliah sempat membuka bengkel, buka perpus, penyewaan komik lo bahari lo. Bengkel kendaraan lah. Iya, bahari tapi di Jogja. Iya, iya. Makanya lawas lulusnya. Iya, iya. Nah, di sini awal-awal pindah ke sini bejualan es kero, Mister, bejualan sepatu. Es kero lah. Magang jua di wadah mama, di kantor mama. Iya. Akhirnya buka usaha seorang. Yang pertama tuh Pastagio. Iya, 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 iya. Nih buannya mun rancak nih, rancak makan pasta kah? Bahari ya lo. Nah, di Pastagio nah. Insya Allah kena branding jadi hanyar pulang kena. Oh, ada pulang kena lah. Insya Allah nggih, karena sudah lain, ada masa-masanya sendiri. Bujur, zaman semakin maju ya Allah. Iya, iya. Nang bisi liur nih macam-macam pulang. Bujur banar, nggih. Kalau ai kan kena anu pastanya kan, kalau pasta kan biasanya dari Itali lah. Iya. Nah, kalau sidin kayak bati-bati lah. Bati-bati lah. Bisa banar belok kayak itu. Iya, kawannya pisang gapit. Nah, kearifan lokal. Iya, bujur. Nah, apalagi teh? Nggih, habis itu magang di perumahan. Iya, iya, iya. Kemudian buka tour travel, sampai akhirnya buka sepatu. Kemudian pas Covid lo, semuaan ya, down banar itu malam, nggih. Ulun meolah villa. Masya Allah. Habis itu meolah camping jua Bangkal Forest. Iya, iya, villanya Jio Bungalau. Nah, wahini ulun membranding diri sebagai perumahan, selain perumahan subsidi jua ada untuk meolah villa-villa, spesialis villa lah. Oh. Kayak pian kan Amang Utuh ya kalo. Nah, mun ulun Rama Villa. Nah, kisahnya tuh. Oh, berarti pian ini spesialis apa nih orang tuh, manu rumah menjadi lebih bernilai. Betul. Nah. Mantap jua ih bahasanya. Wah, amang nih. Sawat jua kuliah di Jogja malam. Di parkiran maksudnya mengambil upah. Kadang ilmu-ilmu yang tadi tuh berangkat dari kuliah semalam lah. Ilmu-ilmu itu ulun belajar pang otodidak karena dasar ketuju membaca dari halus. Iya, iya, iya. Mun halus membaca Donald Bebek pang. Iya, iya. Amun ganal kan membaca mungkin Donald Trump. Ada poligami, lain jua pang. Anu buku-buku kayak apa cara sugih dalam semalam. Masya Allah. Abu Nawas itu. Iya, Abu Nawas. Ekonomi-ekonomi ya kalo yang kayak caranya meningkatkan scale up bisnis dan lain-lain. Jadi di situ ulun praktekkan ternyata perlu antara lain marketing. Marketing wahini kan digital marketing. Bujur. Jadi ulun belajar di secara online, offline. Karena di sini kan jarang banar loh pelatihan. Jadi menulaki ke Jawa. Oh, berarti mengambil ilmunya tuh pian terapakan di sini mbahnya. Nggih, ada jua ulun misalnya seperti yang pian tahu, ulun jua membuka kelas gratis, sharing-sharing ilmu. Jadi semakin ulun sharing ke banyak orang, ulun semakin ingat. Oh, gitu. Tapi sayangnya mungkin literasi kita nih perlu ditingkatkan lagi lah. Anu lah, saling membagi tapi kita sambil menyerap jua. Bujur, nggih, lawan menambah kawan jua. Kenapa jadi pian hakun berbagi ilmu tuh? Bahkan tadi ulun mendengar sampai gratis tadi tuh, kenapa? Nggih, yang pasti kada hanya alasan politik, tapi karena dari ulun pribadi tuh waktu handak belajar di sini kesulitan mencari kawan diskusi atau apalagi guru. Bujur. Kebanyakan mereka kan mun bisi rahasia disimpan seorang loh. Ya. Apa bagi jar. Anu kalau bahasa Inggrisnya taguk baikungan. Oh, taguk baikungan. Iya. Nah, di sini ulun diajari oleh kuitan lah, banyak kawan, lawan bermanfaat untuk orang lain. Nah, itu pang yang ulun coba usahakan. Berarti pian nih salah satu pemikir jua tadi lah, kemaslahatan umat lah tadi ya Allah. Kada sampai situ. Salah satunya tuh. Tapi bujur itu tuh, kita tuh jangan engken lawan ilmu karena amun kita engken, urang engken jua kita kena. Bujur banar. Nah, ini ulun melihat jua lah bisnis-bisnis pian nih tadi beberapa ulun hitung lebih dari 10 bujur lah. Lebih dari 10, tapi yang tersisa sisa berapa? Iya. Apakah itu tuh sudah pian jadiakan salah satu kayak badan hukum lah, kayak ber-PT, baulah jadi PT kah atau jadi CV kah dulu atau sudah langsung jadi Mahdi Ramadhani Group. Wah. Waduh, masya Allah. MR Group kan, misalkan kayak itu ya lah. Ya, jangan ditambahin lagi ya ujungnya tadi. Timbul ka lain. Ya, ya, ya. Karena kebetulan mama ulun nih notaris, memang backgroundnya bidang hukum. Jadi ulun dari awal memang sudah berbentuk PT. Oke. Baik dari itu usaha B F&B, ya, Pastagio itu ada badan hukumnya. Ya. Kemudian tour travel ada badan hukumnya, ya, camping jua, perumahan jua ada. Oh, berarti pian ini sudah maulah sesuatu tuh pian siapakan dulu pondasi-pondasinya lah. Antara lain, iyalah, antara lain. Oh. Jadi supaya apa, sesuai dengan kaidah aturan, ya, yang berlaku. Nah, ini lebih dalam lagi Amang batakun lah. Kan orang bausaha tuh kan kadang diperbanyak masing-masing orang berwirausaha modal salah satu langkah utama. Kalau pian Bang semalam tuh kayak apa Bang Rama modalnya? Ya, modalnya lah. Ya. Jadi kalau bisa ditelaah lagi, Mang Utuh lah, untuk kebanyakan orang kesulitan modal loh. Ya, nah, bujur. Dari ulun, misalnya kita bisi modal, tapi mun kada bisi ilmunya, habis duitnya. Bujur. Jadi yang pasti itu bisi ilmu dulu, ya, modal kena mungkin apakah kuitan, ya, mantan, ya, kalau atau kawan, ya, insya Allah kena dari situ kawa kita kembangkan. Oke. Misalnya dari pian punya ilmu, pian bermodal dalam hal inilah AI lah, ya, ataupun proposal presentasi, ya, dan kemudian orang itu yakin, trust dengan, ya, pian, bisa dimodali orang. Dan ulun, oh, ya, mengalami seorang. Tapi ulun bisi kawan inya mungkin bisi tanah, tapi, ya, inya kada bisi ilmunya. Ya. Orang handak invest tuh bingung. Ya, bujur. Taruh duitnya habis gasan judol. Oh. Itu pang menurut ulun. Berarti salah satunya adalah pian mencari jaringan, batu kita kelola misalkan kayak tanah tadi lah. Nggih, betul. Karena ada beberapa kawan yang menawari bisi tanah tapi kada ada ilmunya, ya, kita bisa masuk. Ya, ya, modal, ya, kita begamatan sambil mencari investor atau dengan dana yang, ya, ada bisa kita putar. Oh. Itu. Kemudian ulun sendiri, ulun bukan perintis. Ya. Ulun bukan jua pewaris, tapi, ya, ulun memang ada privilege dimodali kuitan. Ya. Kalau yang lain kan seolah-olah, wah, dari nol, ya, ya, ulun, bujur, apa, bujur, adanya aja. Tapi banyak kawanan ulun yang inya punya privilege, ya, tapi kada dimanfaatkan dengan baik. Nah, gitu itu sih tadi. Nggih. Anu, jar orang tuh bahasanya kayak apa aja gunung tuh tingginya, amun anak nih kebanyakan manurih, habis jua ai. Bisa ada kayak itulah. Maksudnya manurih ke gunung lah, kada manurih, iya, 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 kada, iya, manurih ke pohon. Berarti, iya, iya, pian ini salah satu pemikiran, maaf lah, nggih, Bang Rama lah, anak orang yang berada tapi handak maju jua lah akhirnya lah. Insya Allah siapa yang sekarang kada yang handak, ya, sugih ya kalau, bujur, bujur, ataupun maju. Yang jelas sih dari ulun handaknya ulun bisa bermanfaat. Bujur. Ulun doa ulun lah, ya, titipakan, jadikan ulun sugih supaya, nggih, ulun kawa membantu orang banyak. Nah, itu pengharapan ulun. Berarti pian jadi win-win solutionnya kalau. Nah, berarti pian ini salah satu jua, apa jar orang tuh nang kayak tokoh apa yang di luar negeri itu yang film-film. Koping Ho lah lain. Lain. Oh, Koping Ho jauh mana? Koping Ho. Robin Hood. Nah. Robin Hood. Robin Hood. Ah, itu mah ambil duit orang. Tapi dibaginya mana? Nah, buatnya. Ya, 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 ya. Ah, kamu masalah kamu tahu banyak ya. Entrepreneur sini nih. Tapi lucu ada. Lucu juga kadang-kadang. Itu pas tekanannya aja, pas jam-jamnya, ya, ini pas. Nah, ini kan tadi tersambat nih. Berarti pian ini salah satu kalau digolongkan entrepreneur lah. Ya, masih merintis lah, merintis. Nggih. Dan ulun lihat rancak pian diundang-undang sebagai pembicara di beberapa event. Bujur lah tuh. Alhamdulillah, ulun diminta untuk mengisi antara, ya, ya, lain ulun sebagai instruktur Kominfo Kalsel, oke, sertifikasi nasional, ada juga sebagai dosen di Sarimulya di bidang digital marketing, dan di sana ulun sharing-sharing yang sesuai dengan kapabilitas ulun. Ya, ya. Kadang kan kekawanan itu perlu teori dan juga praktek. Nggih. Ulun mungkin lemah di teori, tapi ulun ada mempraktekkan. Ya, ya. Makanya ulun banyak belajar juga dari dosen-dosen itu, teorinya seperti apa, ulun coba praktekkan. Oh. Seperti itu. Tapi itu tadi ulun senang silaturahmi, dan dari silaturahmi itu kadang datang rezeki. Tapi ulun kada, ulun berharap cuman lebih kepada mun banyak kawan, ya, anu loh, apa, memperpanjang umur, ya, insya Allah lah. Ya. Insya Allah ya lebih bahagia lah, insya Allah. Berarti pian ini salah satu jua mengambil tadi silaturahmi tadi lah, jangan sampai tepagat-pagat atau Bujur, bujur. Semampu kita sih, semampu ulun. Berarti pian mengajar tuh sawat jua lah nih saat ini nih. Nggih, mengajar sawat jua. Nggih, cuman kondisi saat ini ya, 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 kita tahu banyak hal, banyak potongan lah, jadinya Mereka mungkin anggaran terbatas, jadi sudah kan, belum ada lagi. Oh, belum ada lagi. Tapi kemungkinan bisa aja kampus-kampus lain misalkan ya lah. Iya. Anda meng-hire atau memanggil pian, berarti kawa aja atau event-event tentang wirausaha. Nah, Bang Rama, ulun nih kan melihat pian nih kan salah satu pengusaha muda yang sangat sukses luar biasa. Amin, amin ya Allah. Adalah yang kayak tantangan dalam bisnis tuh yang sering muncul pian hadapi? Wah, itu sama seperti pengusaha-pengusaha lainnya yang yakin lah. Nggih. Tantangan kita di seluruh Indonesia itu adalah SDM. Ya. Orang-orang kekawanan kita, rakyat kita itu sudah banyak dibodohi oleh narasi, berita, tontonan yang kada bermutu, cara cepat kaya dalam semalam, sejam bahkan, menggandakan duit dari tuha sampai muda. Nah, kebanyakan diracuni oleh itu. Sehingga ke dalam begawi, ah seini aja gawiannya, gajinya kada seberapa. Padahal dari situ jika inya mau, inya dapat pengalaman, pelajaran, ilmu sampai membuka toko surang. Nah. Tapi karena diasupi dengan tontonan mobil mewah, kemudian duit banyak dalam sekejap, jadinya mereka hanya ingin yang instan, bahkan mencuntan. Nah, itu tantangan ulun yakin semua pengusaha hadapi seluruh Indonesia bahwa generasi kita ini dalam masa kritisnya. Itu sih tantangannya. Kena angin anu aja orang tuh, angin flexing ya. Angin flexing. Lalu aja timbul handak nang kayak ini, kayak ini, kayak ini. Padahal segala sesuatu sebenarnya tuh harus ada proses. Insya Allah ada proses, karena dari proses itu menjadi pondasi. Ya. Oh, berarti pian nih lah saat ini nih memerhatikan banar ke SDM kita nih lah. Ulun korban SDM kita jua, Bang. Oh, salah satu. Yang mungkin sehari begawi ampih, atau tiba-tiba kenapa kada cocok pembukuan, ya kan? Oh, berarti pian sawat jua merasa anu tadi lah, apa nih, underestimate ya bahasanya. Terlalu anu lah, kayak itu nama, memprediksikan terlebih dahulu apa-apa tuh sawat jua gitu. Nggih, sawat jua. Dalam hal ini kan mungkin dari pengusaha, inya SDM kita nih handak minta gaji berapa, kalau sesuai dengan output, inputnya, ya kenapa tidak, bisa dinegosiasikan. Yang paling krusial pang apa pian nang pernah temui pada saat berusaha nih? Yang paling bermasalah tuh nah, yang biasanya dialami seorang pengusaha-pengusaha nih. Kalau menurut ulun lah lebih kepada SDM yang kita beritahunya NPD. Ya, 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 ya. Ibaratnya ini sudah ketahuan mencuntan, kada mengaku, malah menyariki. Nah, itu parah banar itu. Nah, itu jua. Itu amun kada salah tuh, ya, ya, grup katuju mafitnah. Nah, itu berarti sawat pian temui lah kayak itu leh. Sawat yang luar biasa. Oh, iya. Tapi kan kalau kita lihat sisi persepsi lain, siapa tahunya ada trauma masa lalu atau kayak apa yang kita nggak tahu. Atau ada problem lainnya lah. Iya, iya. Tapi cukup sampai situ, ya mungkin disukses di tempat lain, kita doakan. Oh, berarti ya kita memang lah kayak apa ya, krisis ketidakpercayaan ini luar biasa pang padahal lah. Betul. Cuman amun kita mempercayakan lawan orang pulang, jangan terlalu jua berlebihan kadang ya Allah. Setuju, setuju ulun, Mang. Kalau pina menyesal di tengah jalan kan orang tuh. Wah, sama kayak kemanakan amang. Iya, bujuran lah. Ada nang kayak True story. Warung ninggalakannya harus sejak. Orang mun ada berusaha tuh, usaha tuh dijagai, dilihati apa nang kurang. Nah, Bujur, bujur, Bang. Nah nih, sambil minum, sambil minum. Nah, alhamdulillah. Silakan diminum. Nah, lo nih ada wadai kita kayak biasa. Belum ada masuk brand. Ya kalau kena kan ada siapakah masuk ya Allah, atau tadi dari apa, MR Group kah? MR Nah, Group. Ya Allah. Iya. Ada kepikiran lah pian handak mulai MR Group tuh kena misalkan nih. Untuk MR Group mungkin belum ada, Belum ada. Tapi lebih kepada masing-masing spesifikasinya. Ya, ya, ya. Karena peraturan di negara kita ini tidak menguntungkan jika maulah grup. Oh iya, bujur, bujur. Karena lumayan banyak pang. Kayak ampun sidin. Nah, nih amang lebih dalam lagi. Perumahan. Nggih. Bujur lah manu perumahan lah, iya lah. Insya Allah. Apa yang sudah, apa nih jurang tuh, perumahan yang pian selama ini pian kelola kah? Nggih. Ya itu. Itu kerjasama lah awalnya lah. Nggih, untuk perumahan ini Iya, iya, iya. Sejarahnya ulun awal itu magang di tempat Wadah orang. Wadah keluarga. Wadah keluarga. Oh, Iya, kalau wadah orang tuh deh. Sama aja jua, soalnya ujung-ujungnya ulun kena tipu tukang. Ya. Anaknya garing, berhutang dulu. Nggih. Oh, anak, habis itu bininya pulang yang garing, esoknya kada masuk lagi, hilang. Waduh. Habis itu rumahnya ditinggalakan. Itu pengalaman ulun. Jadi di situ ulun meskipun dari keluarga, jadi kayak siwa menyamar jua, ya kan, dari bawah, kemudian kita belajar, belajar, belajar sampai akhirnya dipercaya untuk mengelola kawasan. Nah, dalam perjalanannya ulun diberi kepercayaan suatu lahan, ulun kerjasama dengan kawan. Ulun terima kasih banyak. Rezeki itu kadang tidak hanya berupa uang, tapi juga berupa kawan-kawan. Bujur, bujur, bujur. Nah, di situ ulun belajar di perumahan ini dengan kawan ulun Nando Abdi. Oh iya, Nah, itu Bang, luar biasa anu, Bang banar Abdi mentor nih, ulun nggih. itu. Nggih, di situ ulun yang belajar tentang perumahan. Ai. Dari situ kemudian kami kerjasama beberapa lokasi dan ulun sendiri ada membuka lokasi sendiri. Oke. Oh, berarti wahini pian mulai jalur anu mandiri sorang lah. Nggih, mandiri ada. Apa nama perumahan pian nih? Nama perumahan ulun itu Camellia Residence yang Oh, iya, iya, iya. yang khusus villa tadi. Inggih, inggih, Ya, inggih. Itu ada. Oh, berarti konsepnya adalah rumah itu tipenya model villa. Nggih. Jadi lebih tepatnya itu desainnya. Apa, Bang, komersil. Nang berbeda lawan nang perumahan-perumahan lain biasanya? Biasanya tergantung request, inya handak ada jacuzzi, ada bathtub, ada kolam renang, handak ada TV. Tapi minta cariakan bini belum bisa cari. Nah, hai, hai, itu giveaway namanya. Nah, jadi masing-masingnya. Jadi kami bisa request apapun handaknya, kami bisa. Familia Residence. Resident. Di mana wilayahnya pian tuh? Itu Jalan Tambak Tarap, parak bandara. Nah, berarti buhannya yang mun handak tahu, cek IG-nya lah. Berarti ada nah Familia Resident. Nah, di sini. Di perumahan B underscore BJB. Oh, perumahan underscore BJB. Itu nyaman aja buhan pian handak malihat. Batuan batakun-takun kantornya pang. Kantornya di samping Pastagio, Jalan Karanganyar. Nah, Pastagio. Pas saya mun ada batakun-takun rumah, pina lapar, ke Pastagio dulu. Ya. Ini. Nah, ini amang handak batakun lagi tentang perumahan. Berarti pian dalam bisnis perumahan ini kan kadang bahan baku, ya Allah. Nggih. Bahan-bahan perumahan tuh amun naik kayapa pian menyiasatinya lah, ya, nggih. Menyiasatinya tuh. Biasanya kami ada spare seperti pada usaha umumnya. Iya, iya. Sama seperti ulun ketika mengajar UMKM, Amang Utuh lah. Nggih. Jadi ketika kita berjualan, itu jangan sampai kita keunggulannya main di harga. Oh. Karena jika ada bahan baku naik, itu kita akan kesulitan. Apalagi masyarakat kita price sensitive. Nah, jadi lebih baik value-nya apa, harganya naiki, kena mainkan diskon, kena mainkan bonus, itu lebih nyaman di situ. Nah, karena kami alhamdulillahnya ada spare untuk itu, jadi kami masih bisa bernapas saat itu. Oke. Oh, berarti salah satu anu jua lah, apa nih, sangat krusial jua lah, permasalahan kayak bahan baku apa-apa naik nih. Nggih, betul. Dan itu mempengaruhi jua lah untuk yang bubuhan pian, kontraktor, developer kan kayak itu nah. Anu, Bang, untuk perbankan berarti banyak pian sudah kerja sama? Alhamdulillah karena mama ulun notaris jua, jadi ada kolega perbankan sangat-sangat membantu. Sangat membantu lah. Jadi bagi yang handak melalui perbankan, mun yang handak cash bertahap jua bisa, insya Allah. Oh, berarti cash tempo, cash bertahap kawa. Bisa, inggih. Wah, buhannya handak beisi villa di rumah, anu, di Banjarbaru, bisa hubungi sidin. Mantap, ya. Maka jalurnya tuh ya ibaratnya tuh lawan bandara parak. Parak. Nah, lawan bisa request tadi. Ada apa ya, jacuzzi kah? Jacuzzi. Iya. Yakuza bisa jua. Ya, iya. Kada wani ulun. Dihadangi urang yang di muka. Oh, berarti pian nih salah satu orang yang selalu berproses dan belajar lah. Insya Allah bisa. Next, woi, lain merek kendaraan lain. Next, ada lah handak cagar diusahakan pulang atau dibisnisakan lagi yang belum pian gawi nih? Banyak pang lah kalau peluang tuh banyak, tapi lebih kepada pertama waktu sama tim yang menggawi. Oke. Tapi ulun belajar bahwa baiknya sih fokus di satu bidang, kemudian menjadikan itu core bisnis. Ya. Kemudian memang jika ada dana lebihan, itu diputar, ditanam, digulung lagi di usaha-usaha tadi. Oh. Tapi kendalanya ya tadi, kepada tim yang tepat tuh seperti apa sih SDM-nya. Mencarinya itu yang sefrekuensi, yang sevisi misi, tantangannya seperti itu. Kalau peluang banyak banar. Banyak banar lah. Mulai dari pengolahan sampah misalnya, Bujur. Mulai dari penjualan mobil online, belum ada lagi anunya. Ya, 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 ya. Kemudian mulai dari packing untuk UMKM yang spesialis juga belum terlalu banyak. Oh, tuh Banyak sekali. Masih banyak peluang-peluang usaha yang cagar dianu lah. Sekali, inggih. Ya, ya, ya. Berarti cagar, ibaratnya tuh tinggal kitanya aja lagi nih. Inggih. Handak mengawaki kah kada? Mengawaki, konsistensi sama tahan bantingnya seperti apa. Amun anu pang, amang handak batakun jua. Inggih. Dari berapa buting usaha pian yang tadi pian sampaiakan? Inggih. Untuk karyawan dan karyawati. Baik. Jumlahnya masih ingat lah berapa? Kada ingat lagi tuh. Kada ingat lagi ya tuh deh. Tapi belum sampai 100 belum. Kada sampai 100 nyata. Yang kada ingat tuh kenapa? Karena si keluar masuk. Oh. Ada yang tetangganya nikahan, bulik, kada bebulik lagi. Nah, kayak itu. Jadi ini sebenarnya kita berapa gerang karyawan ini ya? Anu, apa, langlam. Apa itu langlam? Hilang orangnya. Oh, hilang lama. Oh, berarti pian salah satu, ada juga orang kepercayaan pian untuk meng-hire, apa, HRD-nya lah, Inggih, gitu lah. Ada, ada. Untuk operasional ada, keuangan ada, HRD ada, kalau pemasaran masih ulun tangani sendiri. Nah, salah satu pian supaya meningkatkan kinerja buhannya pian, anak buah pian tuh, Bang, ada salah satu tutorial atau tips lah biasanya dari seorang Rama tuh. Inggih, kalau dari ulun kemarin barusan belajar dari Pesta Wirausaha Nasional TDA. Ya, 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 ya. Itu ulun didapat ilmunya antara lain, pertama harus memberi job desc yang jelas. Kadang kekawanan ini nih bukan berarti pemalas, tapi mereka kada tahu apa yang harus dikerjakan. Dan kita harus ada onboardingnya dalam artian ketika memberikan job desc itu kita jelaskan satu-satu sampai mereka paham, kita contohkan dan bagaimana hasilnya, dan itu berlangsung mungkin selama seminggu atau sebulan, baru bisa kita tinggal. Jadi mereka tahu apa yang dikerjakan. Kemudian yang kedua harus ada reward dan punishment. Nah. Jadi misalnya ada ngerjakan berapa kali SP1, SP2, tapi kalau KPI-nya bagus, kita berikan reward atau prestasi. Ya. Salah satu pemotivasi gasan menunjanginya jua lah. Nggih, betul. Sama yang terakhir mungkin kebutuhannya apakah perlu gadget atau pelatihan supaya inya kawa kapasitasnya berkembang. Begitu. Jadi insya Allah menurut guru ulun waktu di Jakarta itu bisa meningkatkan kapasitas dan saat ini masih ulun coba terapkan. Nah, ini berarti pian nih, Bang lah, ulun amun amang lihat lah, mempersiapkan segala sesuatu memang harus proper banar lah. Sambil jalan bisa, Sambil jalan bisa. Kita siapkan semampu kita, tapi ketika di jalan nanti ada penyesuaian itu bisa. Ya. Oh, berarti agak ada tentatifnya jua, bisa jua. Nggih, karena kalau ulun langsung betajun itu kan konyol banar ya, sama kayak berenang kan paling kada bisa menahan napas. Aduh. Ya, kalau bos tuh kan selain menghitung ya, kalau meninjau lah ya lah. Bahasanya kan 3M aja. 3M lah ya. Iya. Ya, ujung-ujungnya menghasilkan. Menghasilkan. Oh ya, handak betakun tadi M sebetulnya apa? Ah, iya, itu tadi. Ai, nah, ulun berarti banyak belajar amang nih lawan pian harus nih. Karena mengelola sesuatu usaha tuh kada mungkin yang bim salabim tadi lah, secara instan lawan apa-apa. Adalah salah satu tips yang selalu pian pakai dalam memulai usaha atau formula dari pian sorang. Nggih. Jadi karena ulun itu masih belajar lah. Ya. Misalnya ulun kan masih, maksudnya masih banyak orang yang lebih pintar dari ulun. Ya. Jadi tips yang paling utama lah. Apa tuh? Berdoa. Masya Allah. Itu aja lagi. Jadi waktu itu salah satu titik balik ulun itu ketika ulun berjalan batis, Ya. ulun kada berduit dompet tuh. Jadi ada ibu-ibu manu bayi. Nah, entah itu sebenarnya sugih atau kada ulun kada tahu ya, karena ada jua yang kayak Ini waktu pian sawat down kan? Iya, sawat down. Oke. Nah, jadi ulun berdoa ya, mun ulun dipercayakan jadi sugih lo, ulun akan bantu sebisa ulun dan memang perlu dibantu orang-orang ini. Nah, alhamdulillah habis itu ada jalan-jalannya. Itu pang dari ulun, dari ulun yang kada pintar menjadi sedikit lebih pintar, bertambah pintar. Ulun kada bisa manage orang, tiba-tiba dipertemukan dengan orang-orang yang tepat, meskipun anggota ganti. Itu mun ulun memaknainya seperti itu pang. Jadi tips ulun lah, handak pian sepintar apapun, handak pian sesugih apapun, tapi mun Allah kada merestui, Nah, bisa. Bujur, bujur. Ibaratnya tuh ya kita usaha jalan di dunia, di akhirat jua usaha kita ibadahnya jalan jua. Inggih, insya Allah. Oh, mantap banar nih. Ini amang kena siraman rohani pulang hari ini. Kan, karena di muha aja orang tuh amang. Oh, berarti seorang Madi Rama nih tidak pernah lepas dengan yang namanya diawali dengan doa lah. Oh, masih luput jua, Bang, tapi ulun berusaha belajar gitu nah. Oke. Keluarga, kan, amang nih kan yang namanya hidup nih kita kada lepas dari orang-orang yang selalu memotivasi kita, mendorong kita untuk kayak pian berusaha nih. Waktu lawan keluarga, Bang, kayak apa? Nah, waktu keluarga itu yang ulun jujur aja jam 6 pagi sampai jam 10 malam, paling jam 12 malam. Jadi sebisa ulun. Kayak tadi sebelum ke sini ulun sempatkan main lawan kakanakan. Iya. Dimaksimalkan ya waktu yang ada. Family time-nya ada harus lah. Karena bagi para pengusaha itu tuh nonsens, usahanya jalan, bisnisnya apa? Bisnisnya jalan, Ownernya jalan-jalan tuh karamput. Pian takuni aja ke pengusaha mana aja kadada. Kecuali inya investor lah, lain pengusaha, invest, tanam duit ya jalan-jalan, tapi lain pengusaha ngarannya. Ya, ya. Itu. Jadi emang kita kadada waktu libur meskipun ada sistem atau apa. Kalau franchise kan anu usaha tuh, invest aja. Untuk waktu keluarga mau kada mau mungkin ulun coba ada spare waktu luang, ulun manfaatkan semaksimal mungkin. Berarti dalam satu hari itu ada beberapa jam lah, Bang? Bahkan ulun sehari kadada. Jadi kadang ulun rapel tuh Iya, iya. sebulan, kemudian mungkin beberapa hari lawan keluarga. Oke. Tapi adakah inya batakun, "Abah ke mana aja gerang?" Oh, paham, ada. Kadang ulun bawai waktu awal merintis Pasta Joglo di Banjarmasin dan Iya, iya, iya. Dan kada berhasil, belum berhasil lah. Itu ulun bawa sampai tengah malam di mobil. Asal inya umpat begawi, kita bawai umpat begawi aja sudah senang. Karena ulun bahari pas halus kaya itu jua. Melihat kuitan begawian. Inggih, sampai malam, tapi asal ulun umpat mengani kuitan aja itu sudah senang ada di situ. Nah, ini misalkan lah, jua kan Amang ini kan ketuju jua nih, salah satu good father kah jar urang tuh nah, ayah terbaik kah. Jar urang tuh kan memang apalagi anak binian tadi lah yang pertama lah. Oh, cinta pertamanya tuh sampean itu berarti. Berarti pian nih untuk keluarga selalu menjaga banar lah. Ulun usahakan karena bagaimanapun jua itu kita ada hubungan batin lah di sana. Ya. Nah, pokoknya paling bungas tuh anak kita tuh pang ya. Nah, iya, bujur. Kada salah lagi dah. Inggih. Jadi permata hati deh. Ya, yang bisa, yang paling kada bisa ulun lakukan setiap doa tuh ulun sematkan gasan anak-anak ulun dan kuitan ulun. Itu pang paling kada. Ya. Karena pian pastinya kan dari kuitan pian jua kan tadi sampai begawi dilihatakan kaytu nah. Inggih. Jadi anak tuh malah merasa kaytu nah, kuitan bahujan bapanas bacari duit gasan siapa. Nah, itu Amang keingatan banar jua kuitan. Oke, baik guys, tepuk tangan dulu dong untuk Bang Mahdi Ramadhani, luar biasa. Oke, nah ini paling krusial banar pertanyaannya padahal. Seorang Rama, kalau usaha, ya kan, pastinya tadi tips sudah, formulanya sudah. Tapi kalau misalkan ada ading-ading kita Gen Z, milenial, yang angkatan pian, angkatan Amang kada mungkin, baby boomer sudah. Mana ada milenial ini. Oh iya kah? Misalkan, atau Gen Alpha kayaknya masih. Mambawai pian. Ka, ulun handak bausaha lawan pian atau handak kerja sama lawan pian. Boleh lah. Jadilah ulun itu selama itu visible, itu dalam kesempatan ini ulun sampaikan jua, misalnya jelas ROI-nya, bahkan jaminannya, itu ulun modali. Ulun sampaikan jua itu ke semua karyawan ulun, kalau memang potensial, mau bertanggung jawab, ada jaminannya, dan ulun lihat due diligence-nya ini memang orangnya nih punya potensi dan mau bertanggung jawab, ulun modali semampu ulun. Oke. Tapi selama ini yang beberapa ulun modali kada bulik pang. Tapi beberapa mahasiswa ulun yang di Sari Mulya, ulun modali alhamdulillah tebulik, jadinya menjadi pengalaman bagi mereka. Oh, dan akhirnya bisa membuka usaha sorang lah jua lah. Bisa usaha. Tapi kemarin tuh karena Gen Z lah, jadi wah keramian aku uyuh, katanya kada buka lagi. Allahu Akbar. Bagus pang, salut, keren pang itu. Tapi yang namanya bosan ini jangan bosan-bosan jua ya Allah. Jadi jadinya pas lagi laris-larisnya malah uyuh, malah kada buka lagi karena uyuh jadi. Kalau udah disampaikan pang bahwa berarti kan scale up, ada nambah orang, tapi nya anu aja fokus kuliah aja dulu aja. Ya sudah. Oh, berarti ibaratnya mun kakawanan yang nonton nih nah hendak bergabung, hendak join atau hendak minta support, boleh aja sharing lah. Bisa di-sharing, didiskusikan. Karena yang ada-ada nih waktu ulun buka kesempatan, inya memakai AI. Waduh, memakai AI itu kan manusia gin tangannya tiga ya. Jadi kayak kada apa, kada reasonable menurut ulun. Tapi mun ada yang reasonable, kenapa tidak? Karena itu sudah berlaku dengan kakawanan ulun di TDA, HIPMI, kami kolaborasi. Nah, berarti buhannya ai bisa nih atau hendak lebih tanya-tanya lawan sidin, nah bisa ke Instagram atau sosial media. Nggih. Pian apa? Di Instagram ulun ada ganrama_id. Nah. Jadi DM aja bisa. Nah, lawan jua mun handak betakun-takun perumahan tadi, perumahan_BJB. Ya, iya. Nah, wah kawa 5% Amang dah. Ah, siap. Langsung transfer. Iya, iya, iya. Bang Jago lo. Hai. Kayak biasa sih, Bang. Si Bang, si Bang. Kada, kada. Tapi luar biasa, tepuk tangan sekali lagi dong. Amang mendoakan banar, mudahan pian lancar tarus rajaki. Amin, amin. Usaha pian, apa-apa. Apalagi kan tadi banyak banar pesan ilmu lawan kita. Salah satunya tentang usaha lah. Nah, jadi ading-ading, pian banyak jalan ding ai. Banyak contoh, salah satunya Bang Rama nih. Ada pemikiran sidin, kemudian tadi wawasan sidin, kawa kita ambil, kawa dianu. Kalau handak lebih jelas ya takuni. Nah, nih sosial media sidin. Nah, kalau nongkrong sharing boleh lah. Boleh. Ya, karena ya, ya. Kapan ada waktu kekawanan, satu orang, dua orang, usia berapapun, ayo aja asal kada mendadak. Dan pas ulun bisa. Gitu sih. Tapi ulun lebih prefer kada merokok sih. Nah, amun kawa ya, jangan. Iya. Mun vaping nggak nyaman aja di, iya, sama umpat ngirup jua. Tapi mun rokok ulun apa ya lah, anu banar ya. Agak kurang lah. Oleng kapalnya kena. Oke, luar biasa buhannya. Terima kasih, Bang Rama. Mang Utuh. Atau ada yang ingin disampaikan sama kawan-kawan, boleh. Sebagai kalimat penutup nggih. Ah, boleh. Ya, sebagai kalimat penutup mungkin buat pian-pian berataan bahwa hidup itu cuma sekali. Tapi kalau pian hendak sukses bisa dimulai dari hari ini. Di, mantap. Karena hari ini lebih baik daripada hari yang semalam. Karena kita kada tahu semalam itu baapa. Isuk kan kada tahu jua apa. Tapi luar biasa Bang Rama. Thank you banar. Siap, Mang Utuh, terima kasih. Amang sudah disinggahi di warung nih lah. Iya. Nih banyak handak Amang pandirakan, tapi waktu kita sudah habis kayaknya. Tem sudah anu, mati sudah tuh time scorernya. Tapi kada apa-apa buhannya ai, amun belajar handak batambah-tambah penghasilan, handak belajar ilmu usahanya, takuni sidin, bisa di sosial media, bisa kirim pesan dan lain-lainnya. Dan jangan lupa baca terus berita-berita update hanya di www.poroskalimantan.com. Follow Instagram kita, Facebook kita, Threads dan X, juga TikTok ya. Dan nonton terus podcast Warung Poros. Iya. Komen siapa lagi yang nak kita undang? Apakah tadi Donald Bebek di sini? Punah sudah tuh. Hah? Donald Trump maksudnya. Ya, kedua nih. Infrared banyak. Tapi thank you lagi Bang Rama sudah hadir. Terima kasih jua Amang Utuh. Ulun Amang Utuh. Ulun Rama. Dadah. Sampai jumpa.